Diyos, maray na aga po sa indugabos, mga tugang kay Kristo. Announcements, enot, pagirumdong, paki-turn off man po kan sa indong mga cellphones, kunyaon po kamo sa loob kan simbahan. Lalo na po pagmapunan Santa Misa. Ikadua, pinapagirumdom man po sa gabos ang mga health protocols. Ugalion na padagos magsulot nin face mask. Mag-obserbar kan social distancing, asin mag-alcohol kan mga kamot. Ikatulo, available na po sa opisina ang mga sobre para sa mga pangaran kan mga namumutan niya to na mga kalag. Ang misa novenaryo sa mga gadan, mapuon sa Nobyembre 1, antes Nobyembre 9. Kada alas 6 nin aga, asin alas 5 nin hapon. Maghagad po nin official receipt. Ikaapat, schedule of masses for our beloved dead, November 1, 2021. 6 a.m., 8 a.m., 4 p.m., 5 p.m. Kalima, pagirumdom sa gabos na presidente kan mga manlain-lain na religious organization, ministries and movements, Barangay Pastoral Council Chairperson, asin ang Parish Executive Board, naigwa po meeting pakatapos kan alas 8 na misa ngunyan. Rosary sponsors, October 11, Monday, Nabwa National High School. October 12, Tuesday, Anchila Domus Day and Asurets. October 13, Wednesday, Parish Choirs, Gillian Ministry, Cofradia de San Jose, and Guardias de Maria. October 14, Thursday, San Francisco. October 15, Friday, San Nicolas. October 16, Saturday, San Juan. October 17, Sunday, San Isidro. Ang misa po ngunyan, idunudulot kan mga minasunod na intensyones. Misa pasasalamat, asin para sa kalag, ni Leodegario E. Sotera, dulot kan Gratil family. Misa pasasalamat, dulot kan mga minasunod, Mr. and Mrs. Dexter Carion, Mr. and Mrs. Orlando Bondilles and family, asin ni Evangeline Adjova. Misa petisyon, dulot ni Delia Bigkas. Misa pasasalamat, dulot ni Angie Oballes, asin Cancerano family. Para sa mga kalag ni Aurora, Pablo, Arlen, y Gloria, dulot kan Francia family. Para sa kalag ni Pablo, dulot ni Marilyn de la Rosa, misa petisyon, dulot ni Veronica Pinolio. Para sa kalag ni Victoria, dulot kan Gastillo family. Misa pasasalamat, dulot kan mga minasunod, Monghe family, Michelle Abanyo, asin ni Mr. and Mrs. Ramon y Clarinalen family. Para sa mga kalag ni Wenceslao, Paz, Victorino y Otelia,
dulot ni the Mr. and Mrs. Virgilio Biares and family. Misa pasasalamat para kay Gail, dulot ni Mrs. Deity Militante and family. Misa pasasalamat, dulot ni Mrs. Aya Abinala and family. Misa Kumon, dulot ni the Mr. and Mrs. Perfecto Almasco and family. Misa pasasalamat, dulot ni Noriel Bersi. Misa Kumon, dulot ni Rene Daza and family. Misa petisyon, dulot ni Alexander Daza. Para sa kalag ni Jose, dulot ni Ryan Hakub. Para sa mga kalag ni Raimundo, Eileen, as in Misa Kumon, dulot ni Ana Maria Hakub. Para sa kalag ni Celso Jr., as in Misa pasasalamat, dulot ni the Mr. and Mrs. Carlos Saremo and family. Misa pasasalamat, as in Misa Kumon, dulot ni Marvin Bazar. Para sa kalag ni Jimmy, dulot kan Bailon family. Para sa kalag ni Victoria, dulot ni Norma Nawara. Para sa kalag ni Edwin Quirino, dulot ni Mrs. Norma Fideres. Misa petisyon para sa lateral examination, dulot ni SPO3 Leonilo Sonias III.
Liwat Diyos maray na aga po sa Indugabos, mga tugang kay Kristo. Nasa ika-28 Domingo na kita nin ordinaryong panahon. Ang tema, ang pagiging dayupot, asin masinunod-sunod sa Diyos. Kita gabos, inaapudan kan mahal na Diyos, na akoon siya, an sa iyang kabutan, an sa iyang pagkamaot, bilang pinakaurog niya tong kayamanan sa buhay. Inian ipinapahayag kan liturgyang ngunyan na Domingo, magkasararo kita, minhuli kan presensya ni Diyos sa satuya. An satuya pong selebrante sa misa ngunyan na aga, iyo an satuyang ginagalangan, asin namumutan na kura paroko, si Reverendo Padre Albert S. Aurelio. Matindog na po ang gabos para sa pagpuon kan banal na misa. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurananta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imo ng Espiritu. Matugang niya no Domingo sa tuyang pinagseselebrar ang Domingo para sa mga tugang nyatong katutubo o mga indigenous peoples.
sa tuya sindang ipamibi asin suportahan sa indang mga pangangaipo, lalo na sinda minsan nalilingawan, bako lang kan sa syudad, kundi kan sa tong simbahan. Kaya angay sana na sa tuya sindang ipagpamibi asin danay na girumdumunta sinda sa satuyang mga paggibong karahayan. Ang Domingong ini sa pagikan Ebanghelyo, nagpapagiromdom sa satuya, manunugod sa satuyang sukulan o standard kan satuyang kabanalan. Ano daw ang kabanalan na mauot nin Diyos para sa kuya, asin bako ang kabanalan na susog sa satuyang sukulan. Matugang ako untaan sa tong makasalan, tangani magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indaw mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa indaw mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga taong marahayan inuumaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, ulikan dakula mong kamurawayan. Nana Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang na naking ukong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, hakikan Ama, ika na nagpaparakan mga kasalan kan kinabang, kahirati kami, ika na nagpaparakan mga kasalan kan kinabang, matuan sa mong pakimahera, ika na nagtutukaw sa to kan Ama, kahirati kami. Kasanaan banal, kasanaan kagurangan, kasanaan urok, kahalang ka. Jesu Kristo kaiba,
kan Espiritu Santo, sa kamamayan. Mamibi kita, kagurangnan, namimibi kami, danay naan sa imong grasya, manginotan, asin magsunod sa mo, asin padagos kaming gibuhon na maurop sa mga gibong marhay. Uli kay Jesucristo, kaguranan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Tukaw po para sa liturya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag kan importansya nin pagpamibig para sa kadunungan na winawaras kan Diyos bilang sa iyang balao. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin kadunungan. Ako namibi, asin pagkasabot, itinao sa kuya. Ako nakikimaherap, asin ang espiritu nin kadunungan, duminatong sako. Minahal ko siya, orog pa sa sentro, asin trono. Ang kayamanan, kung ibaing sa iya, mayo nin halaga para sa sako. Mayong alahas na makakapadis sa iya. Ang gabos na bulawan, garo sa nang baybay. Asin ang gabos na plata, garo sa nang laboy, kung itaid sa iya. Namutan ko siya, labi pa sa buhay, asin kagayunan. Pinaurog ko siya sa ilaw, taan sa iyang liwanag, daima diklom sagkod paman. Ang gabos na kayamanan, duminatong sako, kaiba niya, daima bilang anyaman na yaon sa iyang kamot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang simbag po kan gabos, mamuot ka sa samo kagurangnan, asin kami maawit sa kaugmahan. Mamuot ka sa mo, kagurangnan, asin kami maawit sa kaugmahan. Ipehaling mo sa muya na bilang sana ang mga aldaw nin sa mong buhay. Nganing magmadunong an sa imong puso. Kagurangnan patawad. Anggot ka sagkod paman, kahiraki an sa imong mga sorogoon. Mamuot ka sa imo, sa mo, kagurangnan, asin kami maawit sa kaugmahan. Pagkaaga, panoa kami kan sa imong pagkamuot. Gabos na aldaw, kami maawit asin maugma. Kaugmahan itao mo sa samo, katimbang kan samong kasakitan, katimbang kan mga taon, na kaidto kami nagtitios. Mamuot ka sa mo, kagurangnan, asin kami maawit sa kaugmahan. Ipahiling mo an sa imong gibo sa mga sorogoon mo, an kamurawayan mo, magliwanag sa mga aki ninda. An ugay nin kagurangnan, mapasamoya, pakarhaya, an gibo nin samoyang mga kamot. Gabos. Mamuot ka sa mo, kagurangnan, asin kami maawit sa kaugmahan. Sa ikaduwang babasahon, pinapasabot sa tuya ang kapangyarihan na nag-eerok sa tataramon ng Diyos. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Ang tataramon ng Diyos, buhay asin na pangyari. Matarompa ki sa espada na doble ang tarom.
nakakataros sagkod sa kalag, asin sa espiritu, sagkod sa mga hilo-hiloan, asin mga hutok, minahatol kan sa tuyang mga hilom, nakaisipan asin kamawotan. Dainin anuman na bagay na dain niya nahihiling. Ang gabos, hayag, asin bukas sa iyang mata. Sa iya, inuusip niya to, ang gabos niya tong mga gibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos para sa pagrupyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagluwas ni Jesus sa dalan, sarong lalaki Pagluwas ni Jesus sa dalan, sarong lalaki nagdadalagan na nagrani sa iya, nagluhod asin naghapot. Marhay na maestro, ano ang dapat kong gibuhon, tanganing makamtan ko ang buhay na daing kasagkoran. Si Jesus naghapot man, ta daw ta inapod mo akong marhay. Daing marhay kundi ang Diyos sana. Tatao ka kan mga tugon, day ka magadan, day ka magdurog sa bako mong agom, day ka maghabon, day ka magputik asin magtugod-tugod, day ka magdaya. Galangan mo ang sa imong ama asin ina. Ang lalaki nagsabi, Maestro, iyan gabos sa kung inutupoon kan ako aki pa. Hiniling siya ni Jesus, namutan asin sinabihan, sarong bagay ang kulang sa imo. Lakaw, ipabakal mo ang gabos mong sadiri. Ang kabaklan, itaw mo sa mga dukha, asin ang Diyos sa langit, iyoan sa imong magiging kayamanan. Dangan, madya, sumunod ka sako. Sa mga tataramo na ini, nagraot ang lalawgon kan lalaki, asin naghali na mamundo. Huli tadakol an sa iyang sadiri. Si Jesus nagkalagkalag, asin nagsabi sa iyang mga disipulos, masakit para sa mga masadiri an makalaog sa kahadian ng Diyos. Ang mga tataramo na ini, ipinagngalas kan mga disipulos, alagad si Jesus nagpadagos pagtaram. Mga aki, talagang masakit na makalaog sa kahadian ng Diyos. Mas madali pa ang kamelyo na makaagi sa mata kan dragon
kisa mayaman na makalaog sa kadian ng Diyos. Ang mga disipulos nagkariribong asin nagsabi, kung siring sisay ang makakaligtas. Hiniling sinda ni Jesus asin sinabihan, iyan day mahihimo nin tao, alagad mahihimo nin Diyos. Hulitaan gabos na bagay, mahihimo nin Diyos. Si Pedro nagsabi, ano ang mangyayari sa mo? Binayaan mi ang gabos, asin nagsunod kami sa imo. Si Jesus nagpahayag, totoong sinasabi ko sa indo, an minabaya kan harong, mga tugang, ama asin ina, asin uma, huli sako, asin manhuli sa marhay na bareta, babalsan nin ginatos na harong, mga tugang, ina asin mga aki asin uma, kay ba ang mga kasakitan sa panahon na ini, asin sa buhay na daing kasagkuran sa maabot na panahon. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, tukaw tabi. Diyos maray na aga po sa indo mga tugang, asinsiring man itong mga nag-aantabay sa tuya via live stream. Igo po akong istorya, manunungod sa sarong makilimos. Grabe ang sayang pagtios, asin nabubuhay siya sa pakikilimos. Minsan sa sayang paglalakbay, nanumpungan niya, nahiling niya sa sarong kagubatan, ang sarong monghe na subsob sa hararong na pagpamibi. Asin rinanihan niya ini, asin duman siya nakilimos. Asin tulos-tulos ang monghe, nagtao sa iya nin makantidad na stone or diamante, pinagtao sa iya. Kasi nangalas siya, pagkakapot niya kahitong mahalagang bagay na ito, tulos siyang huminali, baka magbago pa ang isip ka ining monghe, baka bawion giraray. Kaya biglang nawara itong makilimos, kuripas, pasiring sa iyang harong. Alagad sa iyang paglalakbay, papuli, grabe ang sa iyang pag-ingat. Kinakaputan niya ning tudo itong itinao sa iyang mahalagang stone o diamante. Asin, ang lambang nasasabatan niya, pinagsususpitsahan niya. Dahil siya basta-basta nagtitiwala. Iba ang paghiling niya sa lambang na nakakaatubang niya o kaya nasasabatan niyang tao. Pag abot niya sa iyang harong, tulos nilak niya ang pintuan na pasiguro na dahil basta-basta mabubuksan, pati ang sa iyang bintana, asin pasiguro na mayong makalaog sa iyang kwarto, sa iyang harong. Alagad, kan pagkabangging ito, dahil siya nakakaturog. Alos purisaw siya. Iniisip niya, ano do ang gigibuhon ko kaining mahalagang bagay na ini, makantidad na bagay na ini. Asin, sunod na alaw, halos dahil siya magluwas. Habo siyang makiulay sa ibang tao. Pinag-iisip niya, baka kung makiulay ako, maski sa akong kapamilya, baka hagadon ini, o kaya pag-interesan ini. Sa madaling sabi, purisaw siya. Dahil siya matuninong. Dahil sa kinakaptan niyang kayamanan. Dahil siya pwedeng magtiwala, asin makiulay sa kisayman. Bako nang arog kang dati na libre siyang mag-ikot-ikot kung sa ina lugar, asin mayong nag-aano sa iya. Kaya sarong aldaw na pagpasyahan niya, ibabalik niya itong mahiwagang o mahalagang
bagay na itinao sa iya kang monghe, nagbalik siya duman sa kagubatan, sa bukid, na kung sa inyaon ang monghe, asin itinao niya. Sabi niya, ibabalik ko po ini, dahil po ako nakakaturog, purisaw ako, perming mayo akong tinitiwalaan na tao, bako ng araw kang dati, na nakakaulay ko ang gabos, na nanunumpungan ko sa dalan, pero ngunyan ibaan, pagmati ko habang kinakaptan ko ining mahalagang bagay. Asin ang sabi niya, saro na lang po ang hahagado ko sa imo. Kung pwede, tawan mo ako kang spirit of detachment. Espiritu nin pagsuhay sa mga bagay nin kinaban. Nin hulita, aram ko na ini ang magtatao sa kuya nin katuninungan, sa sakuyang isip, asin sa sakuyang puso. Mga tugang, ang istorya na sakuyang sinabi, ini ang mahiling tang resulta kung kita to attach sa mga bagay ni kinaaban. Asin nahiling ta ang siring na pagmate sa hoben na lalaki na nagrani kay Jesus. Although sa standard kan sa iyang sosyudad, siya sarong ideal man, morally upright. Sinusunod niya ang mga tugon kan Dios. 10 Commandments, ginibo niya, puon kan sa iyang aki. Yaon sa iya ang gabos na pwedeng hanapon nin sarong babae, huben, mayaman, matipuno, asin morally upright. Iyan sa iyang standard. Pero sa standard din kagurangnan, kulang pa, dahil papasado. Kaya, kan sinabi ni Jesus, kung gusto mo na makalaog sa kahadian ng langit, gusto mo maging perpekto, ipabakal mo an sa imong mga rugaring, asin itao mo sa mga dukha. Well, minsan sa mata niyato, okay kita, kumpleto kita. Pero iba palan ang sukulan ng kagurangnan. Sa tunay na karahayan o kabanalan nin tao, o standard kang perfection sa mata ning kagurangnan. Maybe pertaining to sins of commissions, mayo kitang ginigibong sala, dahil man kita nang sasambay, dahil kita naghahabon, dahil kita nang lalamang sa kapwa, permisa ng avoidance, kan paggibo nin sala. Pero ano ang mga tama, mga marhay na dapat ang gibuhon na daita ginigibo? Iyan ang inaapod na sins of omissions. Mga bagay na dapat ang ginigibo, pero di lamang kita naggigibo ning paagi, makagibo ning karahayan sa satuyang kapwa. Iyan ang sukulan kan pagtalubo niya to sa perfeksyon. Kung kita nakakanood na mag-deny kan mga bagay na daradara niya to, no? Mga bagay na yaon sa tuya, pinagkatiwala sa tuya ning kagurangnan. Aram ko na gabos kita, pinagbiyayaan ning kagurangnan. Pero ano ang ginigibo mo sa mga biyaya na iyan na itinao sa imo ning kagurangnan? And we are not simply referring to money and wealth. How about your time? May panahon ka daw, endot sa imong pamilya, sa imong kanatad, sa imong komunidad, sa imong nasyon. May pakiaram ka daw sa mga pangyayari sa imong palibot. Oh? So ngunyan na kita malaog naman sa eleksyon, sa panahon ng eleksyon. Ano daw pinagko-consider mo daw sa imong kapwa, ang satuyang nasyon, o iniisip mo lang kung peraan makukuamo mo niya na eleksyon? Oh? Baka bako na lang 500. Oh? Baka 1,000 na ngunyan ta masakit na ang panahon.
Oh, minsan araw kayo ang kaisipan ta sa eleksyon. Kung piraan makuku ako. Bako kung ano ang maigiginibo mo sa paagikan sa imong boto para sa imong komunidad, para sa imong nasyon. Dahil kita maging selfish. Dahil lang kita mag-isip kan mga bagay-bagay in terms of material things o kung ano ang makukuata. Ngapit na aldaw, susukulon kita base sa bako sa kung ano ang daita na kumitir, nakasalan, kundi base sa kung ano ang nagibo mo sa misyon na pinagkatiwala sa imo ning kagurangnan. Urugnaan, pagtabang sa satuyang kapwa. Alagad, bago tayan magiginibo, importante ang spirit of detachment. Pagtalikod sa mga bagay nin kinaaban. Kaya nga ni, sinabi ngo niyan sa Ebanghelyo, dipisil ang makalaog sa kalangitan sa kahadian nin langit. Maybe we are into spirit of presumption. Palibhasa, nagigibo kita kang sa hiling ta, standard ning kabanalan, mga debosyon, or whatever na ginigibo tang pagsasa Diyos. Pero isipon ta na iba ang standard ta sa standard ning kagurangnan. Ang standard ning kagurangnan is the standard of love, the standard of charity. What have you done to your brothers and sisters? Urog na sa mga dukha, sa mga pobre. Kaipuhan ang spirit of denial. What have you denied so far at this point in time of your life? Ano lamang ang naihiras mo sa imong kapwa? Very important po iyan sa standard nin sa tuyang kagurangnan. Kaya siguro kadaklan sa to arugman kan mga disipulos o mga tao kang kapanahonan ni Jesus. Oh, sabi kan mga disipulos, we have denied everything. Binayaan mi ang samong harong, mga tugang, mga kapamilya, rugaring, anoan para sa mo. Oh, sabi ni Jesus, ang sisayman na nagtalikod sa iyang pamilya, mga rugaring, may nakatagamang kayamanan sa langit. Oh? Kung iyan ang hinahanap ta, definitely will receive it. But we have to invest on that by doing all those things while we are given the chance here on earth. Kaya sabi sa Ebanghelyo, dahil ang hobi na lalaki dakul na rugaring, nagbagsak ang sa iyang lalawgon. Namundo siya ta mawawara. Di palang pwedeng maging perfect kung mayong detachment sa mga bagay nin kinaaban. Dahil ita naging aram ang future kining hobin na lalaki, pwedeng in time, nakadetach man siya sa mga bagay-bagay, pero pwedeng daiman. So, pero kung ika-idealistic na tao, talagang you will do everything, tangani sa nang makuamo ang sa imong minamawot sa imong pagkabuhay. Kaya mahalaga na haputuntan sa tuyang sa diri, what are our priorities? Baka ang priority ta mga bagay sa kinaban, magkaigwa ning kwarta, magkaigwa ning harong, magkaigwa ning properties, yan mga bagay ning kaniban. Mas okay man na mag-aspire kita sa mga bagay na iyan. Pero sana dainin maging kaulangan sa satuyang mas higher priorities. Ano ang priority ta bilang mga Katoliko, bilang mga Kristiyano? Siyempre, perme ang kahadian in langit. Taano man na makuha mo digdi sa kinaban, dahil mataman niya madadara sa kalangitan. Sa Ebanghelyo, dahil man, sa mga banal na kasuratan, dahil man sinasabi na ang kwarta, iyo ang kausa kan karatan. Money is the root of all evil. Bako po araw kayo ang pakasabi
And sinabi, the love of money is the root of all evil. Love for money. Not money itself, but the love for money is the root of all evil. Kaya i-check ta, yaon sa inan sa tuyang puso. Oh? Kung medyo disordered na, perminasan ng kwarta, ang nag-occupy kan sa tuong isip, there could be something wrong. You need to rechannel your love. And that love should be your love for God and for the love of heaven. So, we must not worry because Jesus promised us na ni man na nagtalikod sa mga anuman na bagay didi sa kinaban, tunay na magkakamit kan buhay na daing kasagkoran. Inagadon ta sa misang ini sa tuyang pamibi, na lugod tawang kita nin buot, marhay na buot ning kagurangnan, na pilion an sa iyang kahadean, orug pa sa mga kayamanan nin kinaban. Amen. Tindog po. Ipahayag tapuan sa tong pagtubod. Mamibig kita sa Ama, na warasan kang kusog na malampasan ang mga sugot, asin padagka ning kinabano na yaman, asin katiwasayan. An sa tong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, padagos magmalasakit, asin nagtabang sa mga daing sukat, asin pinabayaan kon sa syudad, orog na sa mga dukhang nasyon.
Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga nag-aapod sa saindang sadiri na mga disipulo ni Kristo, makatalastas na ang pagmalasakit sa kasaraditan, nagtao kan tunay na kahalagahanin buhay. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hanyugan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos, mag-ako kan dunong na danay hanapon ang kalhadean kan Diyos, asin mabuhay sa paglingkod kaini. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghihelang, asin mga biyadi, rangahon, asin pakusugon ni Kristo. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadanya tong kadugo, asin katuod, mag-ugma sa kapangganahan ni Kristo, sa kahadayaan kan Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hanyugan sa mong pamibi. Mamumuto na Ama, warasan sa maan kusog buot na magdanay na dukha sa Espiritu, asin magsunod sa paarog ni Kristo na naging dukha, tanganing kita maging mayaman. Siya na nabubuhay asin naghade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po para sa liturya kan Eucharistia. Mamibi ka matugang tanan sa ko asin sa indong atang magkanigong akon kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot,
para sa kumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang mga pamibi kan mga paratubod na may dulot na sakripisyo, tanganing huli ka ni magibo nin maimbod na pagpamibi, makaabot kami sa langit no na kamurawayan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigasin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Sa karahayan, linalang mo ang tao, asin ang pinadusahan ng katanosan, sa pagkaherak tinubos mo. Uli kay Kristo na samong kagurangnan. Uli sa iya ang mga angheles nag-uumaw, kan sa imong kamahalan. Nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades. Ang mga birtudes kan kalangitan, asin ang mga banal na serafines, burunyog asin maugmang nagseselebrar. Out pamanlugod, na ipagbuot mo na makasanong sa inda, an sa imong mga tingog, maludok na nagpapahayag ng pagtubod na nagsasabi, Tiklod po. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabo ning gabos na kabanalan. Kay ning maatang namimibi kami, pabanala, kanambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan, na Seso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini. Tayni ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya man in kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa mga disipulos na ansabi, magako ka magabos asin mag-inom kaini. Tainaan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubod.
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyong pagkagadanas ng pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong makagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giromduma sa iyong pagkaherak ang sa matugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na anak ng Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakapanahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asim pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, urasan sa malaw niyamo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanin na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan,
Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Jesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, iwinawalat ko sa Indo. Ansong katuninungan, itinatao ko sa Indo. Are pagilingaan sa mong mga asalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkani ko ana siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin naghade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imo nga Espiritu. Magpatinarohan kamo kang tanda ning katuninongan. Be with you. Nagpapara Tiklod po. Uyang kordero kan Diyos, uy nagpapara kan makasalan kan kinaban, palada mga napod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Awak ni Kristo.
Tindog po. Mamibig kita. Kagurangnan, mapukang baba kami nag-arang sa imong kadakulaan. Tanganing siring na pinapabusog mo kami, kanurog ka banal na hawak asin dugo. Gibuha man kaming makira sa buhay na Diyos noon. Uli kay Kristo na samong kagurangnan. Sumato ka po kita para sa sharing kang saro sa mga miyembros kang St. Joseph. Saint Joseph, pray for us. Sa mga ama na paryo ni San Jose na sa dipunguan, sa mga ina na nagtitindog bilang ama o San Jose sa kandang pamilya, sa mga bukong ama asin ina pero nagtitindog bilang ama o San Jose kakandang pamilya, Diyos maray naramrag po kaninyong amin. Joseph, a provider, I believe, Lord, help my unbelief. Amo po ang tema na kanakong share o ihiras kaninyong wan. Si San Jose bilang provider o tagapagtao sa kanyang pamilya. Agko po ako tulong bagay na ihiras kaninyo na napurot ko sa buhay asin gibo ni San Jose. Una, kabanalan o holiness. Istoryan ko po kamo. Agko po ako 2-year-old daughter. Iniba po na mo iya minsan sa tasimbahan sa Palso. Nag-attend po kami sa meeting sa lector. Pagkatapos po ko meeting, every time na migalin po kaya kami simban, nagluluhod kami. So igin ko, nagluhod sa tatubangan ko altar. Sabi niya, Papa God, aalis na po kami. Punta po kami Project T, iinom po kami ng milk tea. Napasmile po ako. Tapos igin ko nangangatsing mag-milk tea.
Sabi ko, aabonaran, gastusan. Pero kidding aside, napasmile agnamoya po ako. Tasuigin kong 2-year-old, tataon ng mga G. Kabanalan. Pareho ni San Jose, sa padara niya agni Maria, si Jesus nagduag na banal, asin maray na tao. Diri po migduag si Jesus na banal, kundi niya nababayad sa mga tawong nasa palibot niya, akabanalan. Daman nga ni nasambit sa Biblia na nagsarita si San Jose, pero nabayad da a kanyang kabanalan sa refleksyon na ipinabayad ka na to ni Jesus. Dirimig duag na banal asin na maray na tao ang mga iginta. Kin kita mismong mga kag-igin, diri nagpapabayad sa kabanalan asin karahayang gawi. Sabi ko nga ni permisa igin ko, every time na migisong iya pag morning, sabi ko, iing-ingan ko ya, Nak, Papa God loves you, Saint Joseph and Mama Mary loves you, Kuya Jesus, Guardian Angel, and Holy Spirit loves you. Kitang mga ama, di lang dapat puro material na bagay. Di lang dapat puro tapang. Most of the time, dapat kabanalan. Una, kabanalan. Ikarwa, presensya o presence. Istoryan ko naman po kamukaigin ko. Every night, bago po kami maturog, nangangadji kami sa The Our Father, Hail Mary, Glory be, tapos Guardian Angel's Prayer. Pagkatapos po na mo kan i-recite, pababayaan na mo aigin na mo na makiusip kay Papa God. One time, kapagal na mo ni Mrs. sa trabaho, galin sa eskwilan. Sigin na mo, pinabayaan na mong mga G. Sabi na ko, igin na mo, Papa God, sana po, andito na si nanay at tatay. Na-shock kami ni Mrs. Nagkasinilngan pati kami. Naisip na mo, asin nagkasabi kami, adi iginta, na namati, na bibisi kita sa trabaho. Presensya. Sa buhay ka, Sagrada Pamilya, sa tabang asin presensya ni San Jose, naligtas niya si Maria sa banta ka mga tao sa panahon ninda. Dawa nga ni buko iya a biological father ni Jesus. Inantabayan niya asin inibanan si Maria. Naligtas man ni San Jose si Jesus sa banta nin kagadanan sa Bethlehem. Nagduag si Jesus na maray na tao sa paagi kapag ataman, pag-antabay asin presensya ni San Jose, asin sa tabang man ni Maria. Unuman na material na bagay, presensya dapat auna. Aka na tong presensya bilang mga ama, bilang agom, nagpapaburunyog, asin nagpapakusog kapag kaurusad kakanatong pamilya. Minsan agko diri pagkakauyunan sa pamilya, lalo na sa mag-agom. Agko mga beses, nasan kita physically, pero nga, napapamatita ba ha presensya ta? Uda kita ibang uungaon sa dirita. Tama ba oras na tinatao ko sa pamilya ko? San ba presensya ko? We should think and reflect. Ikarwa, presensya. Asin ang pantulo, an huri, pagkamuot o love. Let's go back to the basic. Let's go back to the heart. Sabi nga ni Father Jerry Orbos, matters of the heart, matter. May puso ka pa ba? Favorite line and joke ni Bishop Rolly, ano ang paborito mong kape? Yung kapiling ka. Sabi nila pag pinag-usipan puso asin pagkamuot, boring. Pero sa matuod sana, sa pagkamuot, kaya kita nailigtas, asin padagos na nabubuhay. Sa pagkamuot ka kanatong kagurangnan, kaya kita tinawan sa pamilya, asin sa ama, na pareho ni San Jose. Pagkamuot. Sa pagkamuot ni San Jose sa kagurangnan, kaya nagampanan niya ang kanyang obligasyon. Sa pagkamuot ni San Jose, mas inalagaan, inantabayan, asin prinotektahan niya ang kanyang pamilya.
Sa pagkamuot ni San Jose, kaya nailigtas kita ni Jesus. Sa pagkamuot, kaya kitang uwansadi, nagsisimba. Si San Jose nagpabayad sa dakulang pagkamuot sa paagi nin pagserbi. Kita bilang ama asin pundasyon kan sa tong mga pamilya, pagpapakusog asin pagpatalubo kakanatong pagkamuot, amuman migpakusog kakanatong misyon asin obligasyon sa kanatong pamilya. Agko mga oras na bukong maray inibanan sa loog sa pamilya, inuditan, robong, asin manlain-lain na kasakitan, lalo na sa mag-agong. Pero dita paglingawan na abulongkan, aside kaya kapsul and kisperin, pagkamuot. Love is the antidote of anger and sadness. And isipon ninyo, kinuno greatest expression of love? Service. Pagserbi sa pamilya. Pagpayaba sa pamilya, sa paagi nin dayupot na pagserbi, pariyo ni San Jose. Sabi ko kay Mrs. Nay, I love you when you serve me. I love you more when I am serving you. I love you most when we are serving Him together. Because God is the center of, or the first source of love. Make Him the center of our family. Pinmitang rumrumon ag iunga sa sadiri, para kanino ako bumabangon. Tauno ta ako migpadagos sa pagserbi. Tauno ako ta nabubuhay asin migpadagos sa buhay. Dahilan sa pagkamuot. Pagkamuot sa pamilya. Joseph, a provider, I believe, Lord, help my unbelief. Kabanalan, presensya, asin pagkamuot. San Jose, ipamibi mo kami. Mag-ula po pa, inot salamat sa tuyang sharer on the life of Saint Joseph asin sa iyang experience. Hopefully, dire-diretso po ini even after na kang celebration ta kang Year of Saint Joseph. Pero our concern is on October 31 on the declaration of Saint Joseph as co-patron of the parish. So gigibuhon po ang misa sa oras na alas 8, Domingo po iyan, culminating kang month of the Rosary. So si expected ko pong mga magiging direct participants atong mga members of Saint Joseph o Cofradia de San Jose, Saint Joseph Association, asin atong mga new members na mga young professionals. Gusto ko maging imbelto dyan. Kaya kinag ko mga lalaki, mga working men na dai paagom, magpa-register po kamo sa office, and also sa mga fathers, mga husbands, invited pa rin kamo na mag-join sa St. Joseph Association. It's not simply a nominal association, but hopefully maging sarong spirituality. No? Bako lang na basta member, kundi ako kita regular nagigibuhon para sa growth kan mga kang spiritualidad kan mga lalaki. Bako lang mga babae, kundi si mga lalaki tatawan taning formation sa saindang Catholic life, Catholic doctrines. Ikarawa po na pag na-announce na December 8, agko mass wedding, no? Mass wedding. Libre po iyan. Ubanan da kitang mass wedding sa di parokya. Pero ang pagpalista po until November 5 lang. Because agko 1 month na pagtawag, processing, kaya hanggang November 5 lang. And then, dahil yaon na po kita sa election season, dahil po kamo magkuang politiko as ninong or ninang, digde. Because may moratorium in fact na daing mga mass wedding during these days. Pero, i-accept ko po ang kuha ninyo kung basta on the condition na
di ko mo magkukuang politiko bilang ninong asin ninang. Siguro klarado po yan. Sasabihin po yan sa opisina na kung ang sarong ninong o ninang kandidato, di muna siyang one, at least for this election season. Siyempre, mababangaan sa indong, siyempre, may mga ibang dahilan yan. Kung maninong-ninong talaga, itong matindog ka, nasusuportahan mo, bako lang dahil election, kundi dahil gusto mong tabangan ading mag-agom. Amo po yan ang palisita. Otherwise, baka sa sunod ng mas wedding. Amo po. So, amo man sana po ang sa kuyang announcement, magtindog na po kita. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imo nga Espiritu. asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.